Hi guys. Okay, so for today and discussion naman natin is about rotation. Okay? So, let's say for example, ito siya, no. So, we have a particle at this position and then it is um rotating about a fixed point. Tawagin natin to as point O na lang, no. Point O. So, ang pag-usapan natin dito, guys, is ganun pa rin, no, yung um, velocity, acceleration, saka yung position. But, for rotation class, no, um, yung acceleration kasi, velocity, and then yung position or yung displacement is better na ine-express siya into, in terms of angular acceleration, angular velocity, saka angular displacement. So, more or less, the same lang to sa napagsapan natin before. Yun nga lang, mayroong additional term na angular. Okay? So, let us define, no, those parameters using the following figure. Let's say for example, ito nga, nag-start siya at this point, and then nag-end up siya dito sa point na ito. Let's say for example, so, initially, uh, mayroong siyang tinatawag na angular velocity. So, parang initial velocity siya, pero yun nga, angular, no? Nadagdagan lang natin ng term na angular. So, the angular velocity is expressed as this one no omega um not no or or omega sub o kung sa ka mas um okay no but yung yun nga no yung symbol for the angular velocity is omega okay so for this position may bago na siya let's say for example na angular velocity so omega na lang siya okay so yung reason kung bakit nagbago yung angular velocity is because of the presence ng angular acceleration Okay so the angular acceleration is expressed here as alpha no alpha naman siya Okay lang So as you can see yung direction nila is along dun sa curvature no doon sa rotation no yung yung path taken by the particle yun, yun yung yun yung ano along that direction yung velocity at the same time etong uh, uh, acceleration Okay So next is um instead na ang i-measure natin no is itong displacement niya no na no, instead na i natin yan which is later on yan yung letter s okay so mas better daw na much better daw na i-measure daw yung um, angular displacement so the angular displacement is this one no yung theta okay lang So, 'yun lang, no, 'yun lang yung mga parameters natin, omega, um alpha as the acceleration and then itong theta as our angular displacement. Okay? So in here, you no, know, we will be dealing with two types of unrest motion. So one with constant angular acceleration and then the other one with variable angular acceleration. Okay? So kung titingnan mo yung formula, no hindi na siya bago guys, no. Sabi ko nga nagkaroon lang ng term na angular. And then yung mga symbols na ginamit napalitan lang, no. So as you can see, parang ito, no for constant angular acceleration. So in three formulas na to is the same nung three formulas natin for um rectilinear motion. So the first one is initial uh, or the first one is the final velocity is equal to the initial velocity plus um 80. So, in here, ang statement naman is ang, uh, final angular velocity is equal to the initial angular velocity plus the angular acceleration times the time t. So, siyo recibe the same na the same lang. So, for this one, instead of the displacement s, so dito, angular displacement theta is equal to the initial angular velocity times time t plus one half angular acceleration times time t squared. And then for the last one is final angular velocity squared is equal to the initial angular velocity squared plus 2 angular acceleration times angular displacement. Okay? But technically nga the same na the same lang 'yan. And then for the variable angular acceleration, ganun din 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 pala siya class, no? Synonymous lang siya for the um rectilinear motion no? with variable acceleration. So, kung nare-recall mo, S is equal, or V is equal to DS over DT. So, ganun din dito. Now, that the angular velocity is equal to D theta over DT. Okay lang. And then, for the acceleration, that is, di ba, A is equal to DV over DT. So, for this one, alpha naman siya is equal to D, D, omega over DT naman siya. Okay? Or, the second derivative no nung um, theta with respect to time t okay and then for the last one so this one is again um, derivable by dividing equation 1 and equation 2 so divide mo to so maging omega over alpha is equal to d theta over dw or d omega so maka-cancel kasi yung dt to. so cross multiplying mag-arrive ka dito So sometimes nababasa ko yung eto no as w no kasi mas madali siyang um, i-recite no ng ganun kaysa sa omega. So it's up to you no symbol lang naman 'yan. So the relationship no ngayon ng linear to angular uh, measurements is eto no yung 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 four um, formula na makikita mo sa baba. Okay? So enumerate lang natin guys no. So sabi ko nga ito yung minimeasure natin, angular displacement. But if you want to convert this one into its equivalent um displacement, no, linear displacement S, no, kung gusto na siyang i-convert into S. So anong relationship guys? Given ito yung radius R, no? Radius nung path taken by the particle. So from your geometry, 'di ba, equal yung sa R theta. Tama ba guys? Yung S, no, yung arc length is equal to R theta. So that is the relationship no if you want to convert no angular measurement papuntang linear measurement or vice versa. Okay? So that is the first equation. Next is ito naman. So as you can see yung yung eto nga no yung velocity natin is um along siya dun sa path taken no along siya dun sa curvature. But if you want to resolve its equivalent velocity no which is kung marerecall mo sa curvilinear motion, motion Now, di ba yung velocity is always tangent to the curvature? So, we will just have to draw um, tangent here. So, tangent sa point L, for example. So, gusto natin kunin yung ano, equivalent velocity niya. No? So, the relationship is ganun din. Now, velocity is equal to R times the omega. So, gets ba yun, guys? So, the omega is along the curvature. So, naka-curve siya. But if we want to convert no, it to its equivalent um, velocity, no, which is always tangent to the curve as discussed previously sa curvilinear motion. So, ito yung relationship. Velocity v is equal to the r times the omega. Okay lang guys. So, the same no, pattern for the angular acceleration so ganun din siya no along the curvature but if you want to convert no or to get its ano uh, equivalent acceleration no which is tangent no doon sa point kasi for example tangent no ayan so okay lang ba guys ayan siya so kung gusto natin kunin yung equivalent acceleration niya na tangent doon sa location niya. Okay? So, pag sinabi natin tangent, eh di parang we are referring to the a sub t. No? Tangential acceleration. So, to, to derive that, no? ito lang yung gagamitin nating formula. The same lang din no? sa velocity. So, the tangential acceleration is equal to the radius times the alpha. So, sana gets, no? So, hindi siya directly na yung, yung, ano, yung acceleration yung makukuha natin, no? Unlike ito, directly, velocity is equal to R times the omega. Dito, baka magkamali kayo, sabihin nyo, A is equal to R times the alpha. No? Hindi yung direct acceleration, hindi yung total acceleration yung makukuha natin. Ang makukuha lang natin is yung tangent. No? Yung tangential acceleration. Bakit? Kasi, as previously discussed no for um, particles no na nasa curve na no, motion lagi siyang merong normal na component okay and then the same here no with the velocity ang ah, nakukuha kasi nga natin kapag kino-convert natin is yung tangent dun sa curve no ito tangent sa curve so syempre for the acceleration tangent lang din sa curve yung makukuha natin no so paano natin makukuha yung ano yung normal component which is again towards always to the center of the curvature ito an so paano natin kukunin yan so ito yung formula an is equal to r omega squared so baka magtataka ka bakit ganyan yung formula so you can memorize no but you can also derive no recall that so sana lang guys dito ko na source as normal component is v squared over r no but recall that v no um in relationship to the angular velocity is r times the omega tama ba kakadiskus lang natin guys so oh. eto so magiging ganyan no v squared over r so magiging r squared omega squared over r cancel cancel so magiging R times omega squared. Okay, so, so, so doon siya nang galing. Okay lang? So, kukukunin natin yung total acceleration again. O, di, ano na lang yun. Pitagore na itong tangential saka normal. Okay lang ba yun, guys? So, sana gets. So, I think, no? Since the same lang siya ng konsepto nung, nung linear um, motion or rectilinear motion, so we can now apply Um, these formulas on sample problems natin. So let's start, guys. Okay, so ayan, situation 20. So, sabi dito, a wheel has an initial clockwise angular velocity of 10 radians per second and a constant angular acceleration of 3 radians per second squared. So, determine the number of revolutions it must undergo to acquire a clockwise angular velocity of 15 rad per second and then what time is required to acquire a clockwise angular velocity of 15 rad per second. So, define lang muna natin yung mga given. So, first, sabi may yan daw siyang initial angular velocity. So, omega sub o na equal sa 10 rad per second. And then, meron daw siyang constant acceleration, no, constant angular acceleration, so that is alpha, so that is 3 radians per second squared. So, under tayo ng, ano no, um, na first na to, no, rotation with constant angular acceleration. So, ito yung gagamitin natin mga formula. So, ano pa ba? So, tinatanong na, no? Number 58. So, tinatanong, determine the number of revolutions. So, when we are referring to revolutions, gano'ng karaming ikot? So, ang tinatanong dyan is yung theta. No? Gano'ng kalaking theta, no? yung kailangan niyang i-cover? So, ang tinatanong, angular displacement. So, how much daw ito? In revolutions nga lang, no? Para maka-acquire siya ng angular velocity of 15 rad per second. So that, ang gusto niyang requirement is that yung final angular velocity niya must be 15 rad or radians per second. Okay, so identify the given initial acceleration. So, hinahanap displacement. And then, given pa is yung final um, angular velocity. So, what formula under the constant angular acceleration yung um, suitable. So, wala tayong time t as you can see. So, we can use yung third equation which is yung um, omega squared is equal to omega sub o squared and then plus 2 alpha and then s, no? Na naka theta nga lang. So, ito yung gagamitin natin guys, no? So, as you can see, direct subs lang yan. So take note that all units is in rads, no? So therefore, yung theta na mare-resolve natin dito is in radians pa. So later on, we must convert that pa into revolutions. Okay? So, lagi natin, um, this one kailangan daw magiging 15 so squared. Ito is initially 10 so squared and then plus 2. So the alpha must be in radians, so 3. And then theta So, solving for theta, no? Ang mare-resolve nga natin is in radiance. So, ilan yan, guys? Okay. So, that is 20.833. Okay, radians. So, wag maging careless kasi yan ay nasa choices. At hindi yan yung sagot kasi nga naka-radians pa. So convert natin into revolutions. So times natin ng ano yung conversion factor. So 2 pi rad per 1 revolution. So magka-cancel. So ilan yung theta in revolutions. So that is 3.315 or 316 revolutions. Okay, so ito na ngayon yung final answers natin. Or final answer natin rather. So, ganyang karaming ikot. No? Tatlong beses at 0.3 na revolution. Bago siya maka-acquire ng bago niyang angular velocity na 15 radians per second. So, anyways, that is letter A and we are correct. Okay lang guys. And then next one is 59. So, tinatanong what Time is required to acquire a clockwise angular velocity of 15 rad per second. So, in time t yung hinahanap. So, therefore, you can use either of the first two equations. The um, final angular velocity. So, natin para natin. Final angular velocity is equal to the initial um, angular velocity plus angular acceleration times times t. So, next is theta. Ganun na lang, guys. Theta is equal to omega um, sub OT plus one half alpha T squared. So, pwede yun, guys. Either of the two. Since meron na tayong theta, di ba? But, to simplify our solution, ito na ang gamitin natin, guys. No, yung basic relationship. So, that yung final angular velocity is equal to the initial angular velocity plus the angular acceleration times the time t. So just simply plug in the values so 15 is equal to ten plus this one is three and then t. So how much yung time na required? So that is one point sixty seven seconds. Okay. That is letter A. Ok guys, gets by So, next problem tayo, guys. Okay, pwede na siguro yan. So, situation um, 21. So, sabi dito, that this is originally rotating at um, omega sub O, 12 rad per second. So if it is subjected to a constant angular acceleration of 20 rad per second squared, so the following no yung yung questions natin. So number 60, determine the magnitude of the velocity of point A at the instant na yung time equal to 2 seconds. So next is determine the magnitude of the tangential component of acceleration of point A at the instant that the time is equal to 2 seconds and then determine the magnitude of the normal component of acceleration of point A at instant of time is equal to 2 seconds and then lastly determine the magnitude of the velocity of point B when the disc undergoes 2 revolutions okay so let's start I An mean, given initial angular velocity 12 rads per second with a constant angular acceleration of 20 rad per second squared. So number sixty the given is times equal to two seconds. So what is the velocity of point A? So parantinata ng V A. Okay? So what we can solve first is yung um, angular velocity of A after 2 seconds. No? Yun muna yung masasolve natin. Yan muna yung masasolve natin. No? At 2 seconds. So, how do we solve that? We were given with the initial velocity, acceleration, may time, tapos sinahanap yung final. So, gamitin natin yung first equation. Final is equal to initial plus, oops, hindi yan, A, Alpha and then T. So direct sub lang guys, no. This one is 12 plus 20 and then two. So how much is this? That is 52. Okay, radians per second. So to convert that into its equivalent velocity, ano relationship guys? That V is equal to R times the omega. So, lagay lang natin yung radius ni A. So, si A is 0.5 meters no, from the center. And then, this one is 52 rad per second. So, ilan yung equivalent velocity ni A? So, that is 26. And then, the unit will become in meters per second na. That is letter C. So, madali lang yan, guys. So, next. Determine the magnitude of the tangential component of acceleration. So, 61. Dito na lang siguro. So, tangential component of the acceleration. Ayan. No? Of A. So, para makuha natin yan, simply, equal yan sa... Um, radius times the angular acceleration, no? R alpha. So, madalilang, since point A ang pinag-usapan, so the radius is 0. 0.5, and then this one is 20 radians per second squared. Okay, so therefore, the tangential component will become 10 meters per second squared. Okay, so that is letter B. Check. Okay, so next, 62. So, anong tinatanong? The normal component, no? Ito. So, na-derive natin ito kanina equal to saan? R times d omega squared. No? Pero kung, mar kung malilimutan mo nga siya, so you can derive that no, using yung basic formula nung Normal component na V squared over R. So, anyways, na-derive na nga na natin. So, direct sub na lang. So, pinag-usapan is still point A. So, yung radius ng point A is 0.5. Okay. Uh, meters and then, ilan yung, ano? Angular velocity. So, ito yun, no? Kasi pinapag-usapan natin after no 2 seconds so ito pa rin yung gagamitin nating velocity so lagyan natin 52 rad per second and then squared so mawawala yung radians reg matitira meters per second squared so ilan to so that is 135 and then magiging meters per second squared. So, kita ba ba ang sinusulat ko? Okay. So, that is letter B. And then, we are correct. So, number 63 tayo. So, ito na iba. Kasi yung pinag-uusapan na is point B. No, determine the magnitude of the velocity of point B. So, 63. Ang tinatanong yung VB when the disk undergoes two revolutions. So, ang tinatanong, velocity ni B when theta is two revolutions. So, convert muna natin to into radians kasi all units natin, di ba kanina naka radians per second sa radians per second squared. So, convert natin 2 pi rad per one revolution. So, cancel, cancel, magiging 4 pi radians. So, lagi lang natin yung in, in given do. So, initially, 'di diba? Kasi yung whole disk na to, ito no, kasi magandang property no kapag ang ang representation natin is in terms of angular measurements, no? Since 'di ba ito one whole body lang to. So, ang property nito, whatever is the angular uh, movement no nitong point A na to, is also the angular movement nitong point B. So if this one is meron siyang angular velocity na 12 rad per second, so hindi yun din yung ano nito. Hindi yun din yung angular velocity niya. Pero kapag pag-uusapan natin is yung linear velocity nila no. Kapag kinonvert natin sila into ter in terms ng VA sa VB, ayun ah, yung hindi na sila parehas. Okay? Bakit hindi na? Kasi nga, dependent na yun sa radius. No, mas malaki radius mo, mas malaki yung linear velocity mo. Pero kapag ang pinag-usapan natin, angular velocity, so the same lang sila. So the same with the acceleration, angular acceleration, parehas lang sila. And then yung theta, parehas lang din. No? Kung ilan yung theta na imu-move neto, let's say for example, after 2 seconds, yun din yung theta na imu-move neto after 2 seconds. Pero kung i-convert natin sila into equivalent s, no yung arc length na na uh, travel nila. So yun yung magkaiba. Kasi nga dependent sa radius. Okay? So let us go back here. No? So therefore yung initial neto will be the same as um 12 rad per second and then the same din yung angular acceleration at 20. Okay, rad per second squared. So, meron tayong initial acceleration saka itong theta. Hinahanap yung final velocity. So, ano yung best equation? Wala tayong time t. So, therefore, yung best is yung third equation. So, therefore, final squared is equal to initial squared and then plus 2 alpha theta. So, direct sub. So, makuha natin yung final ni B. So, ang initial niya is 12, then plus 2, and then yung alpha is 20, and then yung angular displacement is 4 pi. Okay, so ilan itong lumalabas na final angular velocity of point B? Okay, so that is 25.429. And then the unit is in radians per second. So therefore, ang tinatanong yung velocity. So convert natin. No? So therefore, velocity of B is R times D. Angular um, velocity of B. So ilan yung R niya? So ang radius na ng point B is Ayan. So, Lagyan natin 0.4 meters times 25.429 radians per second. So, ilan ito, guys? So, this one is 10.17 meters per second. Okay, so from the choices, are we correct? So yes, no, correct. Okay, guys. So I think, ayan, last sample problem na tayo, and then pupunta na tayo sa ano sa um, rotation with variable angular acceleration. So sagutan mo natin tungo last problem. Okay, ayan. No, 64. So, sabi dito, when the angular velocity of a 4 feet diameter pulley is 3 rad per second, the total acceleration of a point on its stream is 30 feet per second squared. No, determine the angular acceleration of the pulley at this instant. So, nag nyo ba? So, lagyan natin yung given, no? So, meron siyang diameter na 4 feet. So, lagyan na natin kasi kadalasan ginagamit is radius. So, therefore, radius is 2 feet. So, initially daw, the angular velocity is 3 rad per second. And then, sinasabi, um, the total acceleration of a point So, acceleration sinabi, walang sinabing angular. So, we are referring to A. So, sinasabi ito daw is 30 feet per second squared. And then, take note, hinahilight yung term na total acceleration. So, ibig sabihin, hindi siya tangential acceleration, hindi rin siya normal acceleration, kundi total talaga. No, yung resultant. So, ang tinatanong, is determine the angular acceleration of the pulley at this instant. So tinatanong yung alpha. Okay? So kakaiba yung problem. But I think we can start with the relationship nung a with the other components, no? Recall that a is equal to or goy nating a squared is equal to tangential component squared plus normal component squared. Okay, so, pwede na natin siyang direct sub, guys. Ano tong tangential component in terms of the angular acceleration, di ba? If you recall, that is r times alpha, so square natin, and then plus, eto, ano to? Di ba ano to? R times the omega And then, squared. Or rather, ito yung naka-squared, sa loob. No? Yung AN itself is R omega squared. Okay? So, record lang, guys, ha? Kaya, kaya ito importante, no? Na alam mo rin itong mga relationship na ito. No? Ayan yung sinasabi ko, no? Tangential acceleration is R alpha. At yung normal acceleration, R omega squared. So, squared and then naka square pa. So basically, parang direct sa blank pala to, no. So long as alam mo kung ano yung sinasabi ng problem, kung sino acceleration. Mamaya kasi ang gawin mo, eto lang yung AE interpret mo tong sinabing acceleration na to as yung tangential acceleration tapos gawin mo talang lang ano, A is equal to R alpha. Yun lang ginawa mo. So, mangyayari. Try lang natin guys ha what if gagawin mo yung maling solution no ang intindi mo a is to r alpha yan lang yung conversion so simply gagawin mo 30 is to an yung r 2 and then alpha so alpha magiging 15 no rad per second squared so you kasi nasa choices pala yon no kung yun lang sana yung alam mo uh, mali no so pero dahil careful ka at alam mo na hindi siya yung tangential, no? Yung a na tinutukoy yung total. So combination siya ng tangential sa normal. So ito yung gagamitin mo. Okay? So gawin natin ito. 30 squared is equal to So gumalaw to ah. Wait lang guys. Okay, so let's go back. So 30 squared is equal to R2 Okay, times alpha, which is unknown, squared, and then plus, ito magiging 2 times 3, no? And then squared, and then squared. Okay, so as you can see, the only unknown is alpha. So, lagyan ko nga ito, x is ito. So, ilan yung um, equivalent angular acceleration. So that is 12, no? 12 radians per second squared. So tama ba? All units natin naka ano dito? Ito naka feet radius naka feet. Okay. So tama yan, magiging radians per second squared. So, ito yung answer natin, which is letter D. No? So, that is the correct answer. Okay, so, I think like let us just end no, yung video na to and then continue no, yung, yung part 2 na on the next video. So, hopefully guys, nag-gets nyo siya. So, simple lang yan and then i-practice nyo na lang on your own. So, thank you guys for listening and then see you on our next video and God bless guys.